À la taverne de Dupont, Œil de Faucon et ses amis empêchent quatre malappris d'enlever la jeune et jolie biche blanche. Magua, quant à lui, parvient à s'enfuir en prenant Alice en otage. Blessé, l'un des brigands de la taverne réussit à rejoindre la cabane dans laquelle s'est réfugié Cora. Arrêtons-nous un instant, je vous en supplie. Je suis à bout de force. Toi, te taire et avancer. Nous laisser traces trop voyantes dans neige pour faire halte. Nous devoir continuer. Oh ! Assez ! Je n'en peux plus ! Toi, marcher. Sinon, toi, mourir dans neige. Satio ! Kanipo ! Magua ! Akesum ! Wasaho. Nai. Otawaki. Aisia. Wakam. Otio. Hiena. Taihekane. Ano wa shika. Otona magua. Nahom. Aonehom padikoki. Dites, puis-je savoir ce qu'est en train de vous dire cet homme? Front rouge, demandez à Magua si toi être sa femme. Magua dire non. Oh! Il ne manquerait plus que ça. Front rouge, très content d'apprendre que toi pas marié. Peut-être toi enfin trouvé bon époux. Toi plaire à Front rouge. Oh! Ils ne peuvent pas avoir plus de 4 heures d'avance sur nous. Nous ne tarderons pas à les rattraper. Cette neige est une bénédiction. Sans elle, je ne sais pas comment nous pourrions suivre leur piste. Malheureusement, ça ne durera pas. Que voulez-vous dire? J'ai bien peur qu'une tempête se prépare. Vous semblez bien catégorique. L'esprit de la forêt parle sans détour. Oh, par Saint-Georges, j'aimerais encore être le militaire borné que je fus jadis. Cela me permettrait de mettre en doute vos assertions, grand serpent. Combien de temps nous reste-t-il? 2 heures, peut-être 3 avant que la tempête ne fasse rage. C'est trop peu. Nous ne les aurons jamais rejoints d'ici là. Il le faudra bien avant que leurs traces disparaissent. Nous allons devoir accélérer la cadence. Je ne vois pas d'autre solution. Avec cette neige? Nous manquons déjà de nous enfoncer à chaque pas. C'est pour cela que nous allons nous confectionner des chausses à neige. Des chausses à neige? Wa ki toko pei magua. Moikan e toko wa anglikam. Aiki me mahana he malahom. Oh, moikan o me. Shel fait no hafaho. No fusi nikta hame poa ko mashingagu. Ute. Wadaha. Hey! Toi, suivre futur époux. Oh. Magua partir à la recherche de sœurs aux cheveux de jais. Comment? Alors vous n'avez jamais su où elle se trouvait? Vous mentiez en disant l'avoir emmenée dans un autre village? Oui. Magua pensait que sœur être morte. Mais cheveux de jais être très résistante et très rusée aussi. Oh. Je suis au paradis. Non, rassurez-vous. Votre heure n'est pas venue. En êtes-vous sûr? J'aurais pourtant juré que vous étiez un ange, vous êtes si belle. Dites-moi, combien de temps suis-je restée sans connaissance? 5 ou 6 heures. Vous avez perdu beaucoup de sang.
Mais votre blessure est bénigne. La balle est ressortie. Vous serez bientôt sur pied. Merci d'avoir pris soin de moi. Sans vous, je m'en serais sûrement pas sortie. Oh, c'était la moindre des choses, croyez-moi. Après tout, si je n'avais pas trouvé refuge dans votre cabane, je serais morte de froid à l'heure qu'il est. Eh bien, quoi qu'il en soit, je vous dois la vie. Et puisque vous, vous me devez la vôtre, nous pouvons considérer que nous sommes quittes et je m'en réjouis. Oserais-je vous demander qui vous a tiré dessus ? Des Indiens. Une bande de peaux rouges mal léchées. Ces sauvages ont tué 3 de mes compagnons. Je suis le seul à avoir échappé à la mort. Oh, Seigneur, j'en suis navrée. Vous êtes navrée que je sois en vie ? Mais non, voyons. Oh, suis-je bête ? C'était une boutade, n'est-ce pas ? Oui, pardonnez-moi. Je plaisante parce qu'en dépit de tout, j'estime avoir eu beaucoup de chance. Peut-être même plus que je ne le mérite. C'est tout à fait ingénieux. Voilà, j'ai terminé. Nous allons pouvoir y aller. Tâchez de ne pas traîner. Vous risqueriez de perdre nos traces. Quant à nous, mes fils, il est temps de nous mettre en route. Une seconde, vous n'allez pas partir comme ça. Je viens avec vous. Vous ne feriez que nous retarder. Marcher avec ces chaussons, c'est plus difficile qu'il n'y paraît, croyez-moi. Je veux être là lorsque vous attraperez Magua. Si vous insistez, tenez, essayez donc les miennes. Oh, sacre bleu. J'ai bien peur, mon cher Major, que malgré votre zèle, vous ne deviez vous conformer aux instructions de Grand Serpent. Yatae ! Kahana moka no hotei nai mohato ibomo rei no amenusa. Arrêtez! Mais enfin, je ne vous permets pas, fichez-moi la paix! Ah, watei! Te magua! Chae wa moikan! Shingaguk! Kwa o ena! Kwa o ena! Moi! Kwa o ena! Seigneur, protégez-nous. C'est absolument succulent. Ah, oh oui, je me suis régalé. En plus d'être un ange, vous êtes un véritable cordon bleu. Vous êtes trop aimable. Vous n'imaginez pas à quel point je me sens soulagée de me trouver en votre compagnie. Ça me change de cette vieille sorcière. Rien que d'y penser, je... Oh. Ça a dû être terrible. Vous avez dû souffrir 1000 tourments. Néanmoins, c'était tout à fait imprudent de vous enfuir par un temps si exécrable. Je le sais bien, mais mettez-vous donc à ma place. Plutôt mourir que de rester un jour de plus parmi ces sauvages. Ce ne sont que des bêtes, tous autant qu'ils sont. Comme vous y allez. Et pourtant, je n'exagère nullement. Dès que nous sommes entrés dans la taverne, nous avons compris que la jeune fille était en danger. Sans notre intervention, ces brutes l'auraient enlevée, ça ne fait aucun doute. Pourquoi auraient-ils fait une chose pareille ? Ça, je l'ignore. Allez savoir ce qui peut bien leur passer par la tête à ces sous-hommes. Ils comptaient peut-être en faire une esclave, ou pire encore, mais mes amis et moi sommes arrivés à temps. Malheureusement, nous n'avons pu sauver le tenancier et mes compagnons ont perdu la vie en essayant d'empêcher ces scélérats d'incendier la taverne. C'est abominable. Mais oui, que voulez-vous ? Quand je vous dis que ce sont des bêtes... Êtes-vous parvenu à savoir qui étaient ces Indiens ? Ah, qu'importe. Ce sont tous les mêmes. Il n'est pas un de ces fils de chiens pour acheter l'autre. Ce ne sont pas tous des brutes sanguinaires. Quoi ? Comment pouvez-vous dire ça ? Après tout ce que ces maudits sauvages vous ont fait endurer ? Je reconnais que c'était horrible, mais de là à affirmer que tous les Indiens Tenez, sont... figurez-vous qu'un de ces misérables chacals puants se faisait appeler Grand Serpent. Ah, si cela ne rend pas compte de leur perversité ! Hein ? Qu'avez-vous dit ? J'ai bien entendu Grand Serpent ? Exactement. Vous trouvez que c'est un nom convenable pour un être humain, vous ? Bien sûr que non. Et pour cause, ces vanupiés n'ont jamais appartenu à la race humaine et ils n'en feront jamais partie. Il n'y a qu'une chose à faire, leur trancher la gorge avant qu'ils ne vous injectent leur venin. Malédiction! Ils ont croisé le chemin d'un groupe d'Indiens. Ils n'ont que 2 chevaux, et les autres empreintes sont peu profondes. Elles doivent appartenir à des femmes et à des enfants. Amis ou ennemis des Mohicans?
Ennemi, je le crains. L'un des cavaliers semble avoir cédé sa monture à Magua. Sûrement des Hurons, mais pas assez nombreux pour nous combattre. Remettons-nous en route. Ils ne doivent plus être très loin. Que faites-vous dehors par un froid pareil? Vous allez attraper la mort! Ne vous en faites pas, j'en ai vu d'autres, et puis ça en vaut la peine. Venez voir, le ciel est magnifique! Inutile, je vous fais confiance. Ne restez pas là, revenez vous mettre à l'abri. Il faut que vous voyez ça! C'est vraiment extraordinaire! Ah, vous êtes têtu, hein? Enfin, si ça peut vous faire plaisir... Eh bien, dites donc, ça s'est drôlement assombri. J'ai l'impression qu'on va avoir du blizzard. Nous avons intérêt à nous calfeutrer. Hmm? Qu'est-ce qui lui prend encore? J'espère que c'est une plaisanterie. Hé, hey, ouvrez la porte! Cora! Oh, il fait un froid de canard, laissez-moi entrer! Oh! Oh! Nous ne ferons pas le poids face à une telle horde. Il y a peut-être un moyen, mais nous devons agir vite. Tu as bien compris? Ajuste ton tir droit sur la corniche. Ne traînons pas ici. Échappée belle. Oh, j'entends comme un bruit étrange au loin, pas vous? On dirait une rivière, à moins qu'il ne s'agisse du tonnerre. Non, ça n'est rien de tout cela. C'est une avalanche. Oh, bonté divine, nous sommes perdus! Vite, oh, fuyons! Derrière ces arbres, c'est notre seule chance! À l'aide! Oh, professeur! Oh, non! Ne vous occupez pas de moi! Sauvez votre peau! Non, pas sans vous, professeur! Allez, allez, poussez! Petit effort, que diable! Mettez-vous à couvert! Duncan! Où est Duncan? Professeur! Où est-il? Oh, je ne sais pas, colonel. Il a été emporté par l'avalanche. Il est là-bas. Venez m'aider! Vite, professeur! Il n'y a pas une minute à perdre. Oh, tout cela est de ma faute. Je ne me le pardonnerai jamais. Il est quelque part par là. Nous devons le retrouver. Aidez-moi à creuser.
sais qu'il est là. Je suis sûre de l'avoir vu. Oh, hélas. Je crains qu'il ne soit trop tard, ma pauvre enfant. Oh. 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 Regardez, le voilà. Oh, Duncan. Hein? Oh, Dieu soit loué, mes amis. Oui. Oui. Duncan, réveillez-vous, Duncan. Vous m'entendez? Est-ce qu'il est? Oh non. Son cœur bat encore, mais son corps est froid comme la glace. Nous pourrions le réchauffer en faisant un feu. Malheureusement, nous n'avons pas le temps. Regardez le ciel. Il ne nous reste que quelques minutes pour construire un abri. Mais comment? Et où cela? Sous la neige. Suivez-moi, colonel. Je vais avoir besoin de vous. Puis-je vous être d'une quelconque assistance, très cher? Oui, professeur. Il va nous falloir des branches, comme celles que vous voyez là. Ramassez-en le plus possible. Comptez sur moi. Tu sais, je me fais un tour de rein. Tu crois qu'ils ont échappé à l'avalanche? Je l'ignore, mon fils. Mais nous devons nous mettre à l'abri au plus vite. Là-bas. Ça ira. Maintenant, recouvrons-le de neige. Et voilà. Très bien, je crois qu'il y en a assez. Aidez-moi à transporter le major. Professeur, fermez l'entrée avec de la neige, voulez-vous? Je m'y attelle de ce pas. Grand Dieu, mais que faites-vous? Vous avez perdu la tête. Je crois qu'il va falloir qu'on le réchauffe avec nos corps. Si on veut le ramener à la vie, on n'a pas d'autre choix. Tiens-toi prête, ma jolie, j'arrive. Tu peux bien crier à plein poumon si ça te chante, personne ne t'entendra. Non! J'ai grandement surestimé tes talents d'infirmière, mon ange. Regarde-moi ça. Ma blessure s'est rouverte. Je vous préviens, si vous approchez, je vous saigne comme le porc que vous êtes. Tu n'oserais pas lever la main sur un homme désarmé, tout de même. Vous allez le regretter, grosse brute. Je te prenais pour une jeune demoiselle bien élevée, mais tu n'es qu'une vilaine garce. J'aimerais savoir une chose avant de mettre fin à ta misérable existence. Comment as-tu deviné que je mentais à propos de la taverne? Grand serpent! C'est un ami à moi! Ainsi, tu fricotes avec ces saletés de peau rouge. Voilà qui est fort intéressant. Je n'éprouverai que plus de plaisir à t'ôter la vie. Alors, hein? Magua! Maintenant, toi, devoir vie à Magua, cheveux de jet. Jamais je ne te serai redevable de quoi que ce soit. C'est à cause de toi si je vis ce calvaire. Cheveux de jet ingrate envers Magua. Mais Magua lui offrir présent quand même.
lui donner scalp de méchant blanc qui voulait la tuer. Reviens! Toi être complètement folle! La tempête a cessé. Dans ce cas, allons-y. Nos amis ont peut-être besoin de nous. Regardez, il ouvre les yeux. Oh, il est sauvé. Oui. Bienvenue dans le monde des vivants, mon cher Major. Qu'est-ce que... Biche blanche. Il va lui falloir un peu de temps pour reprendre ses esprits. Comment vous sentez-vous, Duncan ? Bien, mon colonel. Mais je ne comprends pas. Que s'est-il passé et où sommes-nous ? En sécurité, ne vous inquiétez pas. Nous devons une fière chandelle à cette jeune fille. Elle nous a sauvé la vie. En effet, Biche blanche est une demoiselle pleine de ressources. Eh bien, je ne sais que dire. Quoi qu'il en soit, je me joins à mes compagnons et vous fais part de toute ma gratitude. Colonel Munro ! Professeur ! Sir Duncan ! Colonel Munro, répondez ! Major Duncan, vous m'entendez ? Oui ! Ici, les amis ! Nous sommes là ! Ça alors, je n'en crois pas mes yeux. Regardez d'où ils sortent ! Vous voilà enfin ! Vous n'imaginez pas le plaisir que ça me fait de vous revoir, mon cher œil de faucon ! Moha. Hype hey Jay. Moikan, Moikan.